Arlo si arkli theklo, amat kalili kalanglang lam patam pak thaver, heloi thaver. Lasi laso alam abang si nelitum ethe thini lam klar kepidun aphansi ingni nangkoklo. Athe alangli pulo, jasemet pet abang ke Kathar sir aphansi alangli personal attack re. Apotsi alangli abang ke Kathar sir aphan abang ke non abang ke election kethurdunji ot avelo pusi alangli kipu. Alangli ko-an tong ot done ot avene lake rat atum si chinilo. Sitame damtang apor alangli ke nomination, J I Kathar nomination jokji ako pensi alangli abang ke arlong arong le KKC amei sengdam sitame Kathar sir aphan kasorsar lapen Kathar sir aphan kiputot lapuson loksi thekdamlo. Amatsi lapu-an ke lithu onglo. Non abang ke nelitum kipu kangtung abang ke la jongjong kasorsar lapen kiputot abang ke ington. Athe ilitum Karbi ahamphang lapen akhei along memedetji ason kachiputot kachipuset abang ke. Nelitum ke pulo Welson Tisso ke lake alangli adai dolor. Apotsi alangliphan ke phatek ta kebeng nanglo. Lake rat atum ta thekpronglo. Tangte Kathar sir abang ke pini alangli kopilo kechokdamde ke la nomination file along la achi-o kechokdamde Kathar pu bikok ajoine. Lake ilitum damtang apor tame Karbi Recho lapen Rong Arak along tame lam pale-etlo, choningri alo tame pale-etlo. Hadak ke Karbi Recho atum tame choklo. La-an la-an apor arni tame kehot tanglo. Tangte alangli kopisi laso alam phurlemdet ma? Lapen laso alam le ningje thulemdet ma? Labangsi nelitum ke kemanghulo. Alangli hadak kipu do. APHLC apet pensi alangli ketoksi kachiningri alo ta nangkelo. Are lake alangli kaningje nangji alam kalilo. Laso alam abangke hadak LA along Vothatlangso LA Bikram Hanse sir tame alangli pakeng un-elo. Jongsi nanglitum la APHLC amen avedetji pulo tangte, pavedet nangji pulo tangte la ketoktang la APHLC abangke ingsik bet ta netum ning oi-e pu pakeng un-elo labangke. Tangte la kadokave chok-et, kadokave chingki chethan-et aphi, atarik arni hok tangdet aphi, election aphi lote dampo pu lahai chechak-et aphi alangli kopisi phurlemdet ma? Halaso arnisi kopima kechokche kechok do-an tame chepakengpo. Ante alangli phurlemdet nangji alam avelo mati labangke. Lalo. Lasi non pen an abangke alangliphan kepadojoiji aphansi nelitum chiningri dunlo. Lapen pini chinilo, Karbi Anglong arat abangke Kathar sir ajoinesi atok anu kedo rat det inglong akhei atum an abangke amek pranglo. Sixth Schedule ateng pen itum kedo nangji a-rights lapen ejakong kacheharjak nang kadokave tame alangli pensi ethanlo, lapen alangli pensi ilitum kadokave rat atum ta emek pranglo. Pini arni ke thurpaklo. Kedamtang apor ningkan throksi kethom lapuson baduta nangthan abang ave, nangpare abang ave. Laso pen ajoinesi ilitum thang chechingnesi laso hemprek pen ajoine ilitum chebong inang sailo, lapen ilitum penang an apran kedam atum ta dolo, hem rit cheboycott atum ta dolo. Tame pini arni ke aron ateng pen nangkethan abangke ilitum Kathar sir ajoinesi ilitum kadokave rat atum ta thurpak pen non hemprek kelongpo angdeng anlo. APHLC asong jongsi kehailo pulo tangte, lake parliament along ta ilitum tir-ang pensi hemprek aphan chesong dunpo, lapen Karbi atum aron ateng kachelong nangji a-rights an, atheke sakuri punon, lapen kaprek kaprek bepar beha punon, longle land rights punon, lahai kadokave an tame itum inglong akhei atumsi long-etpo pu nangkethan abangke alangli henlo. Lasi laso ateng pensi keklempo. Atumi alom APHLC manifesto tame ingpupon-elo, la kadokave arat atum ta theklonglo. Haladak kejongpon ateng ke kadokave atum ta chinilo, laso atengsi nelitum kam klemlo. Kedamtang apor an tame non election ahut le rong kelut pensi Sixth Schedule awareness nelitum padodam pu kali. Ningkan throksi aphrang pen tame nelitum ke rong tame dambomlo, klembomlo, pini arni an ke rat atum nangkachitu lapen rat atum thurpak pensi labangso asong along ke dolo. Tangte alangli non apor ahut, non ahut alangli nangjongnon thap nangjongnon phru, ningje thap ningje phru, Karbi akhei aphan kapamanghu puke Kathar sar aphansi kekoi, alangli si kapamanghulo. Lasi laso apotsi nelitum abangke lason rat aphan thantam nangne, media along vangtam nangne, kurusar pute kurusar a-ot donon, kurupo pu alangli si chipulo, kurupo ot donon, lahai kaningje thapret ke lake alangli angho pen kapatet thapret ke lake kurupo ot kali pusi nelitum pudam. Lasi jasemet alangliphan condemn lo, mo aphi kevangji abangke alangli lahai kaningje thapthedetji aphan, lapen kipu thapthedetji aphan, Karbi atum ning isi kedo apor, alangli tame Karbi si chipulo apotsi, ning isi pen Karbi akhei along nangkedodun thekji aphansi nelitum ahin pen choningrilo. Accha, kehai. La Welson isi kaningje do hedi. Jongsi la APHLC J I Kathar haidetlo putangte, Karbi akhei aphan ke isi kepavir asonsi pamandetji pu. Mane, directly pasi pachi-en-reji thu, laso aputhak nanglo pilo pu ke. Labangke Karbi akhei aphan kapavirji ke alangli lo lake. Athe ka J I Kathar sar hailo pulote konat pensi alangli Karbi akhei kapavirlo pusi kipu. Angjirpi aphan chi-endetji tangho, lapen kori si chi-endetji pu Kathar sar ke ketia bata ningjeje lake. Kaningje ke alangli lo. Akori an chi-en me tangho, a-ik ahem si piso hangdampo ma tangho, apunu hem si piso hangdampo ma, ong hangpo ma pu alangli si ningje thapre lake. Lake alangli si lam kabonai lake. Lasi lason lam kabonai thap alam abangke rat along pon pedia nangji pusi nelitum ahin pen bai choningrilo. Ya. Aphrangsi media kelang korte atum aphan kardom pajirlo, kardom. Pini nelitum kopi apotsi media athengno vang nangkok ma. Labangke non along media, social media along kijumput KKC a-secretary Welson Tisso pu alangli abang media along ali, mane bang aphan karbok tap. Aphrang ke la Mondor Sing Ingti, itum la Duar Bagori a-president la alang ke, alangliphan ta penang an lam arbok lo. Mane jumput anlo aso ta media. Lapen det ke nelitum akorte Jiten Phangcho aphan ta arbok lo. Lapen ke nelitum angjir Howraghat, Rishika Milikpi, Howraghat LA a-president alangliphan ta penang an lam juno pulo. Lapen ke lam hoi ta pidamdet anta alangli klemlo Karbi Recho along. Lapen ke Sar J I Kathar aphan ta kiputot kelangselet lam juno lok si kipu. Aman peng pipe. La-anchot ta kali alangli abisi bisi klemsi Karbi Recho along ta lam hoi pidam-etlo. Laso atengsi nelitum Sar J I Kathar, IAS retired, alangli ke State Commissioner ta ikhi tanglo, alangli ke inut kethekser pen rat aphan, khei pen longri aphan kachesong ti, alangli abangke, Sar J I Kathar abangke, lason a-leader aphansi alangli abangke lam hoi kepidam. Seta ta laso aputhak ta sar ke apor cho-ensi Karbi Recho atum ta laso aputhak chedondunlo. Chok, nangli vang aling ta chechok, nelitum thangta nangpundelo mo, nangpale te choklo pusi damlo nelitum LA president Vothatlangso, Bikram Hanse akehai atum damsi Karbi Recho atum pen chingki chethan-etlo. Laso aphisi Welson Tisso, KKC a-secretary, alangli abangke non lam abangke angbong si alangli abangke ningje tabaret lapu jo. Lasi alangliphan neli choningriji, alangli lahai mesen amonit atum aphan ke, ba khei longri apharman kechesongpi a-leader atum aphan ke alangli son pu nangne, lam juno ba putot nangne. Athe pima alangli ta ahut si ke Welson Tisso ta la isi a-record hingno klanglo pusi pu, media anta klanglo pusi pu. Women Justice Forum atum ta chekom nangsi alangliphan ta nep ingnang ponsi jail along ta thaplo. Pi apotsi jail along kethap ma lake solangdo arat ta laso media dokok pachini laplo. Alangli ahem kedodun asami, mane ningkan 15 lang pusi pu, osopi bihek lang. Amat ahem asor aphan ke harong to jui. Welson Tisso abangke laso ningkan 15 korjang abangsi cholangremdet. Laso amatsi police atum kenep poncheklo. Alangli non ta a-case solibom. Non pu arni ta. Just mane alangli thana puno court puta non puta a-case ke non ta solibom laso case. Lasi alangli abangke tang-et te inut IAS officer aphan putot nangne, alangli ke porhi ta ave. Amethang si chipu alam he, class 1 vet pusi alangli Welson Tisso porhi abangke. Alangli ke inut keporhi kavepin class 1 vet amonit pulote olpo vidya bhoyonkari lo alangli. Isi rat aphan isi akimi angthek kali. Laso amonit lo, amonit media along cheklangver abangke. Lasi neli alangliphan choningriji. Alangli non lake vangtanglo, vangtanglo media along ke alangli vangvedet si me pusi neli choningrilo. Athe pima media along ke nangli mesen alam si nangli media along vang nangji. Son rat aphan pamanghu, lapen ke lason lam juno media along kaningje tap labangke alangli abang ington nangpo. Lasi nelitum choningrilo, lapen ke alangli keklem kedam kosonlo keklem kedam nangji. Alangli ke se si arkli chot nangji. Ke KCA pute kurusar lo mati. Ladak political along ke alam ke ningjedun longle. Lang mete. Athe alangli jongsi ke KCA klemkle pute lapu APHLC along nangjon non deno ladak longri khei apharman nangchesong non rong pusi neli choningrilo. Lapen ke non along social media along chethang phun Muna Chauhan rat aphan ko-an ke putot, Sir Tuliram Ronghang CM aphan ta ko-an kangthok, ko-an ke putot. Ta alangli Welson Tisso lamthe si ningje inde, lapen ke thang action ta ave alangli ahin pen abangke. Non pu arni anta ingsamri Karbi hian abangsi lason kechiputot kangton, keparem, laso akam abangsi klemrong, lasi nangli immediate ington nangpo pen media along vangri nangli. Lasi neli choningrilo. Lapen ke alangli non along Dima Hasao along kesung, hadak Dima Hasao Autonomous District along panchayat nangpikok. Laso aphuthak alangli ase chibi unde man thangta alangli rapdunde, Dimasa arat aphan alangli ingsamnuri. Ladak panchayat ke bilongle, dak ke Sixth Schedule area pinak Dima Hasao Autonomous Council ke. Laso aphuthak panchayat withdraw nangji pu alam alangli thangta non pu arni anta ningjedunde. Lapen ke Rishika Milikpi aphan ta alangli putap pilo, alangli ke khei pen longri apharman si kechesong. Alangli ke ko-an aron barim aphan kachinghon. Amethang hem si karkli punon, chojun punon, alangli methang mati him toksi thap si marji. La-an kachinghon aron barim aphan Lason hini, nelitum women wing, Rishika Milik aphan, Milikpi aphan, lason abangke pu nangne pusi neli alangliphan choningrilo, la Welson Tisso aphan. Lapen ke alangli inut Karbi hiyan pulote ning isivet kedoji aphansi alangli bor-i nangji. Athe ilitum Karbi non a percentage kom tanglo. Non 44% avelo ilitum. Non Bihari, Bengali atum nang-ong unaklo. Lasi Bihari atum hala Phelangpi hadak ta PGR, VGR alongle Bihari atum non encroacher latum illegal pensi non dobom. Hala Phelangpi along ta. Lapen Uttar Borbil along ta ason athaklo. Lapen Diphu Railway Colony atum ta along ta Bihari atumsi la illegal pensi ladak dohetlo. Seta laso aphuthak alangli chesong dunde non porni ta. Lasi lason abang chokchelo alangli akimi enar abang nangpo, alangli keningje tang an ta ba pupu alam do-an pusita alangli abang non abangke akimi enar abang nangpo, halahai tengne lap nangpo. Ilitum khei longri kechesong along le nangli vang-un. Ilitum APHLC along khei longri pajok nangchesong rap pen nang. Lapen ke nangli isi alam pudam, Sar J I Kathar aphan kurusinem pu. Lake kurusinem kali, lake Karbi Anglong East West arat ta chini pen Dima Hasao arat ta chini. Lake Karbi a-ok avi pen keplang kali. Sar J I Kathar ahem asor ke lake bang akhei. Lasi, lani nangliphan nangpachini daklo, nangli laso alam abangke puver non, ington non pen media along vangre non. Kardom. Che isi alam arjulang ke hai. Lake KSA akhonchun abang Welson Tisso abang hedi. Nanglitum party aphan inut pen chetangdet, inut pen chetangdet. Lasi alangli methang jongjong nangkelang selet asong dokok nanglitum party aphan. Nangli pilo pi laso aphuthak. Laso aphuthak ke alangli